Oke geng, hai assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, untuk video kali ini aku nak tunjuk sedikit mengenai spring valve perbezaan spring valve racing dan spring valve standard untuk motor ES5 Dream ataupun untuk jenis motor 4 stroke lah. Oke, dia punya cara kerja pun sebenarnya sama juga, tapi yang membedakan dia ialah jenis motor. Oke, di depan kita ini ada sebiji head yang aku udah leraikan bagian dalaman dia. Oke, dan di sini kita ada spring valve brand Taicom dan untuk yang ni spring valve standard spring valve standard untuk motor EX5 Dream. Mungkin korang semua dah tahu lah, untuk spring valve standard dia ada dua satu kecil satu besar. Oke, bila kamu pasang spring valve racing ni, apa-apa brand pun boleh, tergantung korang lah mengguna brand apa. Oke, bila kamu guna spring valve jenis racing macam ni, kalau untuk yang spring kecil ni, korang tak perlulah pasang. Oke, korang cuma tinggal pasang spring ni aja. Oke, boleh paham Oke, apa perbezaan sebenarnya untuk spring racing dan spring valve standard? Oke, kita tunjuk Oke, sebenarnya kalau dari segi spring ni nampak dia lebih kurang sama. Oke, cuma dari segi batang dia ni agak besar sedikit, dan untuk dari segi ketinggian kurang nampak dari segi ketinggian dari standard dan racing dia agak tinggi sedikit. Racing ini tinggi, dan untuk dia punya renggang ni dia lebih renggang lah dari standard. Oke, yang mana lebih bagus, yang renggang atau yang ni? Oke, kalau dari segi pengalaman aku, kalau menggunakan cam racing ataupun high cam, yang patut korang guna ialah ini, spring yang renggang dan dia punya tekanan ni lebih keras berbanding dengan yang standard. Boleh paham Untuk spring standard yang sesuai digunakan ialah cam standard juga. Boleh paham Ini high cam yang kita guna ni brand IKK. Brand IKK high cam. Guna menggunakan cam racing ataupun ialah cam IKK jenis high cam lah, tapi menggunakan spring standard, spring valve standard. Sebenarnya untuk kegunaan spring standard ni dia sesuai untuk cam yang standard, asal kilang lah pendek kata macam tu. Tapi bila kamu menggunakan high cam tapi menggunakan spring valve standard memang tidak sesuai Bila kamu menggunakan ni high cam, kena tukar spring ni. Oke, spring racing, spring valve racing kena tukar. Sebab apa? Bila kamu menggunakan high cam ni, kalau high cam ni dia punya ni agak tinggi dengan yang standard agak tinggi dia punya lift. Jadi untuk menahan tekanan yang ni dia agak lemah. Oke, dia agak lemah. Dan kalau untuk perbezaan spring valve standard dan racing ni, untuk spring valve racing ni dia lebih cepat pergerakan dia lebih cepat. Maksudnya dia lebih, tekanan dia tu lebih kuat, dan lagi satu dia punya kerja ni dia agak cepat dengan yang ni. Sebagai contoh, kalau spring valve standard, bila kita menggunakan high cam tapi spring valve standard, pergerakan valve ni dia agak lambat. Yang sepatutnya dia tertutup, tapi disebabkan dia punya spring tu tidak sesuai dengan cam, dia agak lambat ataupun dia macam tidak sesuai dengan waktu. Boleh faham Kalau untuk spring racing ni, macam contohlah menggunakan high cam dan menggunakan spring valve racing, di mana waktu valve ni lambat. Contoh kalau spring standard kan dia lambat, contoh lah macam tu. Tapi kita menggunakan spring racing, dia punya pergerakan valve ni dia agak cepat. Dan untuk bagian ni dia lebih padat lah, maksudnya dia tidak bocor. Oke, risiko dia untuk bocor tu memang jauh lah kalau menggunakan spring valve racing berbeza dengan standard. Dan untuk spring valve standard, dia punya penggunaan dia lebih, maksudnya dia boleh, risiko dia tu macam boleh jadi floating valve lah. Oke, sebagai contoh bila kita menggunakan high cam dan menggunakan spring valve standard, boleh jadilah dia punya risiko tu floating valve. Floating valve ni dia macam yang kita bagi tahu tadi, yang sepatutnya dia cepat tertutup tapi dia lambat disebabkan kita menggunakan spring valve standard. Jadi untuk penggunaan spring valve racing ni dia lebih sesuai lah bila kita menggunakan high cam ataupun cam racing. Oke, cam racing ni ialah pendek kata, kalau cam racing ni kita gunakan dia ni bukan untuk harian Cam racing ni sebenarnya ada waktu yang sesuai yang kita gunakan. Kalau untuk part-part racing ni sebenarnya kita nak boleh gunakan untuk harian. Apalagi kalau macam kita guna motor tu memang tiap hari,
pendek kata macam memang don't stop lah. Oke, dia kurang berhenti ataupun kurang rehat, memang tidak sesuai untuk menggunakan nih. Dia lebih mudah rusak lah ataupun lebih mudah makan. Dia lebih mudah makan ataupun macam haus lah. Pendek kata macam itulah. Sebab untuk pad racing ni sebenarnya dia bukan kebanyakannya lah. Dia punya quality dia memang kurang quality lah kalau pad racing ni. Tapi kalau untuk dari pad sekarang nih, apa-apa brand lah. Kadang-kadang ada juga lah pad racing nih dia high quality, tergantung dari brand. Sebab tu di mana-mana pad yang kita dapat macam-macam brand. Kena pandai memilih lah. Oke, jangan sampai tersalah pilih. Kadang-kadang ada juga pad racing tapi dia punya quality memang kurang lah. Kadang kita pakai dalam 3-4 bulan macam tu memang dia ada timbulkan masalah. Oke, sebab dia punya material tu dia kurang quality. Itulah sebenarnya untuk pad racing nih. Sebenarnya untuk pad racing nih macam yang kita bagi tahu tadi, dia memang tidak sesuai untuk harian. Kalau untuk racing boleh lah kan, misal kata kita mau guna motor nih jarang-jarang, bolehlah kita guna untuk pad racing. Oke, sebab ialah kalau untuk harian ini sebenarnya kita kena guna high quality yang barang-barang ori, itu sesuai lah untuk kegunaan harian. Tapi yang tu kita tidak perlu bahas lah untuk dalam video nih, sebab video yang kita tunjuk sebenarnya ini mengenai spring valve, perbezaan dia dengan yang standard. Oke, yang macam kita bagi tahu tadi di awal video, untuk spring valve ini sebenarnya yang racing ini dia banyak juga kelebihan dan banyak juga dia punya kekurangan. Oke, kalau untuk spring valve racing nih dia punya kekurangan, dia lebih mudah ataupun lebih cepat makan cam nih. So dia punya tekanan semakin kuat. Oke, dia semakin keras. Bila spring ini semakin keras, untuk cara kerja dia nih, yang ini dia makin kuat lah menekan dan bekerja keras. Oke, dan boleh menyebabkan nih cepat haus dan ini pun cepat haus untuk kegunaan spring valve racing. Sebab itulah aku bagi tahu tadi, untuk barang-barang racing nih dia tidak sesuai untuk kegunaan harian. Oke, dia ada waktu baru boleh guna. Pendek kata motor tuh jarang berjalan lah, ada masa baru pakai, itu boleh. Risiko dia tuh agak tipis, dia punya risiko kesan pada engine lah macam tuh. Tapi kalau kegunaan harian, lepas tuh kamu guna pad racing, orang boleh tahu lah jangka masa dia tuh memang pendek. Nanti akan muncul lah kerusakan-kerusakan pada engine. Oke, itulah dia punya kesan kalau barang-barang racing. Tapi kalau pad racing ini sebenarnya bukan tidak bagus, tapi macam yang kita bagi tadi, dia ada waktu ataupun yang sesuai lah pada engine yang kita masukkan. Untuk harian memang kurang sesuai lah. Tapi ada juga yang kegunaan harian tuh dia pasang pad racing. Itu tergantung dari setiap penggunaan lah. Oke. Dan di sini kita bagi tahu mengenai spring valve racing dan spring valve standard, dia punya perbezaan ya. Oke. Aku harap video yang kita tunjuk nih mengenai spring valve nih sedikit sebanyak kurang boleh paham lah. Oke, kalau kita mau cerita mengenai spring valve nih memang dia terlalu panjang dan terlalu banyak lah sebenarnya kita mau bagi tahu, tapi takut video ini terlalu panjang. Nanti video yang terlalu panjang kamu pun bosan juga mau tengok video aku nih. Aku sekarang nih kurang buat video, geng, sebab kerja aku sekarang nih alhamdulillah makin banyak dan masa pun cukup terhad lah aku punya masa nih untuk buat konten nih, geng. Tapi insya Allah aku sentiasa usahakan untuk berkongsi pengalaman, walaupun pengalaman ini sebenarnya banyak sudah orang tahu, tapi ya mungkin ada juga yang belum tahu, jadi kita tidak salah kan kita kongsi pengalaman yang kita tahu nih. Jadi untuk korban di luar sana yang pengguna motor-motor EX5 apa-apa motor yang pendek kata motor 4-stroke, untuk spring valve nih pastikan korang kena paham dia punya kerja dan apa efek buruk dan kesan baik dia lah pada engine. Oke, untuk kesan baik itu memang ada. Untuk dari segi RPM itu memang cukup ringan. Kalau untuk RPM, high RPM lah, dia cukup ringan. Kalau untuk penggunaan high cam dan spring valve racing dia sesuai. Tapi macam yang kita cakap tadi, bila kamu menggunakan cam racing tapi menggunakan spring valve standard memang tidak sesuai. Oke, boleh jadi risiko dia itu floating valve. Oke, jadi tidak sesuai. Bila kamu menggunakan cam racing tapi valve masih standard, pastikan kamu jangan pasang cam tuh, tiada guna, nanti tambah rusak. Tapi kalau spring racing menggunakan cam standard masih boleh, itu masih boleh terima. Oke, tapi kalau high cam nih baru menggunakan spring valve standard, itu tidak dibenarkan. Memang motor memang tidak
power lah, ataupun boleh pendek kata memang tidak sesuai lah. Okay. Kesan dia tuh kamu boleh rasa bila kamu mau coba-coba gunakan cam high cam racing, tapi warp standard kamu boleh coba. Nanti apa rasa dia kamu tahulah. Oke. Tapi yang aku tahu dari segi pengalaman aku, kalau untuk high cam memang tidak sesuai untuk spring warp standard, kena tukar racing juga. Jadi bila kamu mau pasang cam racing macam ni ataupun yalah high cam, apa-apa brand lah, pastikan kamu beli package macam ni lah, spring warp sekali terus pasang. Oke, jadi untuk korang luar sana, aku harap video ini bermanfaat dan ada dapat pengetahuan lah di video aku yang aku sampaikan ya. Oke geng, mungkin itu saja untuk perkongsian hari ini. Harap maaf kalau ada tersilap bahasa. Dan untuk korang luar sana, selamat menyambut bulan Ramadan ya. Puasa atau jangan tak puasa. Oke, thank you geng. Jumpa di next project. Assalamualaikum.